E, kad to zove? Kaj ima, a? Eto ni, idemo pječkat banku, a? Ne. Sak ne, a? Kaj spojiš, a? Je. Pa smatri. Evo. Evo, kaj? Trofije. Išao bom u školu za mucanje. Bog. Ti odi u školu neku za pelanje auta. Bum, išao bum sam dok prejde neko dulje vrijeme. Bum se sad trenirao kako se peva auto. Bog. Jebem bog mater, gdje su svi? Da pas mater. Ja tu čekam već 2 dana. I čekam. Jebem mu mater. Srpi se dečko. Viš da sam tu, kaj, bio sam 2 sata pokret, evo nisi me video. Pa kak je 2 dana tu čekam, a te se po cijelo vreme. Pa 2, već je mrak pal. Pozdravi se s onim likom iza tebe. Svašta govori o tebi, da si kurva. Kaj? Pička materna, kaj to delate? Ja za sebe govorim da sam najbolji na svetu. Srbin jebeni. Ti to meni kurva progleda. Ja sam kurčina. Ti to meni. Da, kaj bomo sad delali? Gle si kurat. Pa kaj se vi dva svađate, bog vam materi jebo. Pa kaj moramo? Pa kaj moramo? Budete se utrkivali. Dobro, onda bom se utrkival, kaj? Pušit ću ti kurac. Za pare. Da. Pada kiša. Kak si? Cigan ružni, pobedil si me u utrci. Mogu da ti je pod tvoj kasino? Možeš lizat pizdu moje mami. Jebem ti mater, ne mrvi mi čips. Kaj be, daj mi pare ili auto? Ne dam ti ništa, dam ti metak pčelo. A kaj ova kurva pokraj tebe? To je moje osobno vlasništvo. Sa zadovoljstvom. To je moje osobno vlasništvo, ne dam ti ju niti za $1.000.000. Puš kurac. Dobro onda, jebemo mater, kaj be? Bezobraznik, ostavila sam te. Ko te ostavil? Ti, hoć ti bit s menom, ja sam ružan, niko neće bit. Ruža crvena, pa kurac, joj ne, zgubo sam dečko. Hvala Bogu. Di si? Pirin! Nit me ne zoveš? Nit ništ? Pazi mater! Kaj ti misliš ko si, a? Ti jebem mater? Pižu materinu oni, a? Znaš? Jebim se! Kaj je to znači? Jebem ti mater, šuti, a? Idemo samo pljačkat i to sve. Pa dobro, ako tako želi. Jebem te. Šuti, boli ti je. Ali nemam mi niš reći. Jebi se. Idemo. Kurva jebena. Nema nikad mira. Ajde, idemo. Evo ga. Ovo je auto već jednom. Idem! Ne preživa me! Pevaš? Ajde idemo, sad to pljačkat to sranje. Idemo, ajde, pljačka.
Opljačka. Nemojte mi Međimurje, dete. Pljačkali smo. Idemo. Pelaj. Crk ti peli jel, yeah. Pelaj. TJ. Isključite jebani radio! Pas mater! Nećete više nikad vidjeti, jasno? Amok! Ja, moj auto, ja. Amok! Laura! Ti! Ko je? Kako si? Vidim da me sad stibeješ, a? Muškim kurvama! Pa tak. Jebem ti mater! Pa da šuti, a? Nije ti dosta bilo ono zadnji put kad sam te namlatila? Ne! Nisi me ti nešto namlatila! Sam ti ja pokazala! Evo gle, na! Jebem ti mater, to mi je auto! Jebem te! Mir. To mi je auto, Punta raztepelak машин, pa da drineš auto. Hajde te vidimo! Ja sad imam još jednog tečka, zovete se... Klaur! Ide, evo ga, pogledaj ga, Klaur! Jebem te! Šuti, nećete ti čut! Ja sam Klaur! Ja sam s Klaurom!
I zato začepiti majmune. Jer ja sam s Cloudom. Pa je, pa ti si s Cloudom. A ne s Cloudom. I kaj bude sad? Da li buš mi auto ili pare? Ne, nije fair, kaj? Da Bog da te više nikad ne vidim. Evo ti, samo što ti vidio. To je pravi muškarac, pogledaj, ne zna ni kaj se gleda. Ne zna ni da je to auto tam. To ti je pravi muškarac. Pa se vidi da ne zna ni kaj gleda. No, ajde, daj mi, kaj boš? Hvala. Kreditnu karticu. Nemoj me više se obraćati. Idemo, Klaude. Ajde, odi ti sa svoj... Ajde, kaj, ne smiješ niš reći dok sam ja tu? Bok. Napoj ti to sa svojim Cloudom, da te više nikad ne vidim. Jer se mučim dok moram razgovarati s tako visokim tonom. Neka zove. Halo? Ko je to? Trud, kak si? Ja sam dobro, kak si ti, kaj ima? Kaj delaš? Ništa, idi do mene.